Kanisa limupokea ndani ya Yesu Kristo, kanisa mwezio na kwenda kusio kusoma kwambe kisoma ikuni juu ya kunilo wakele kilungu cha katatu muswa wambe tubike wa katatu akonilo wakele kilungu cha katatu muswa wambe tubike wa katatu ndayane ka Yesu Kristo ni musoma nitukwambile yaingi kwikilya ili ene kana twibata na mabalua mabo tuikilya maitu kwenu kana maume kwenu tondo amwe meka balua witu ninywe wanikitwe ngoni situ ulawisikiwe na usoma wa nyandu onde muchonanywa kana mwibalua wa Kristo uthukumitwe niye ula utandikitwe na indi na beba wangai ula wilayo na ti masengeani mamabia indi masengeani mango sianyama mwiyai nyali kusoma kwambe